Parina naubuna te nupado nongdairemba soidana oiramgani manatana aduguma tawgadaba mi leiroi mahak hek ngamkhida nishadi man hena charamgani as manatraga kanabu oirigeba ikaiba su fauri angangai chap manaraga nganglakpanina maside ikaidradi ai mi natre mangaktu hairap hai thohenbasu tapna parigi nakta famtharai aduga thohenbana os aidi ikaibana kainom tawre parina aikoina soibada takre thohenbana yu thamdrasu fadawni parina aikoina umai hore ai tandana kadaga changde thohenbana mana utu paraga changakpa aikoina uhodabada madune soirise parina mane aikoina ichanda karandawa mido yenglingedane thohenbana moira paibina thalamdradi mana nupani do utupna kanthatana soidana sini parina masi angang sigi machingse numidang oibagi makoigi masak khangawdrise pharibane kaigumba managa masak khangawradi adum singaga leidawne saudringai sunsaw saur sauradi jat yam thiwa angangni thohenbana adude isu khangi aduga naronda gi thora iduna kana ojana makoi kangbu manaraga chap manana lothrene parina aisu madu kanano khalini thohenbana nongdairembo eramgado mal parina ma malabasu khudom bithilaga haibde yade thohenbana madu engangdu nataba amadu kai haige parina yaifaba haidura thohenbana parina kaidorogedo thohenbana overdose da sirabo male parina oibra haisiba ichansu thohenbana hairidu tarami madu tabada masada pakhatpa pokchai parina mathantara thohenbana nate nongdairembadusu for kapagi fai hai makoi ani hum phabada loin thagat hore parina oibagira khangani ichansu achumbara haina ebi hangdoklaga yengbadasu masa makna thengnare khonjel thokna kapningba ama pokle adubu mabung animak leibanina machinda phi ama chiksilaga khangjai mapidi lepa leita atat akham leitana sintharakli haujikti loine khangnarabanina kana amatana mahakpu yagadaba leitre parina mahakpu kayam laksilakani masana adum khangjare asumna kaplingaida nongdairembagi kol laksili maduda ichan mathwai chakmanbagi koldu kakthatli nongdairembasu hanjin hanjin tawsilai adubu ichansu tarokliba makai kakthatli koldu kappa fattoklaga mapi sasa taithoklaga kemta tawdaba saraga mobile du pairaga thorae naubasu kemta hairakte pariga thohenbagasu wari sanarambadu tokchai ichan thorakpadagi parina kaidana ichanna leisi hoida parina ichan luktharaga adum chatki pari machal hek chatkibaga wa ngangba haurai parina hojikti thangai sengna khangabanina ai nation go laksin batabane thohenbana nangi haunabi angang da from badu tawgano parina masana khangna mahaksu khongthangse handok jarawadi fai aduga kaigumba handok taba thoklabadi aina makhongla makhula thudek patabane thohenbana kaino na ngangi duba fazana wari saraga loire parina ai diar fataba lambi ni khangna makhong thangjina ba hotnarabadi lemna tharoi ain harise arepani thohenba thohenbasu arembagi tamjarubani khalakle haujiktada mamangda ichanbu parina thina fukhibadu nungaitaba pokjaribani mahaksu ichanbu pokminaba machalni khanna nungshiribani ichandi chatna mapi sinthaba haurakle phana taithokjarabasu tarakanu yadre leisigi manak yawnanaba hotnabada yam wabadawna tawjai hek yawbaga hamungda upsilaga pena kapjarai leisidi kok ama ngawre maram khangbasu nate prap laaga kapsilabasida masadu gyan men ama ita tajadre leisina
Chemcha tasongna kai haira'ino chaira'iraba Ichan manaw nupina hangibadu khumakte adum kaptuna lay mathaki ahal oibanina wa hanjina ngangbasu ngamjade amuk hana ichan gi mobile du ring khinglai ichan na kapna ring la idu paikhatli aduga ichan na kaigino aingonda amuk call tawreise nongdai na aigi wase amta takho ichan na taningdi ekemta taningdi call kakthatlaga hik laugai amuk kapchai nongdai rembasu halaga amuk tawrai ichan na karino haibane nongdai na wari sanase ichan na nanga iga kari wari sanadawrige aina khalubaga nangna tawthorisiga kenarisi karigino nangna tawrise ai nungairamgani khanbra yambunga hairakidre nangoina hairakle mahakna nongdai rembabu asuki matik waraure nongdai rembasu masana adum khangjarabani lotpa yararoi mana fana lotke khalabasu oithoklaroi aduna ichan bu themnaba honarai nongdai na ibe ichan na kaubirakanu amta nongdai na adumaina hainuba ichan na haini ai adum haini adugumba thabak aina madumak tawba natrabasu nang nataba atopa nupaga wari sanabada nang kari paugani amukta haibiyo atopa nupi ama koigisu koyo adudi nate madubu karamna laiba nungaidoino nongdai rembasu haifam khangdana nungaitaba amadi wajaba faurakle nahan makai mamana kappaga haibada karisu khandrabasu ichanna kappaga hairakpa asidadi khangba ngamlaktre thamoi puba warakle nongdai na nang kapkanuba saubasu sauganuba warise ingna tapna amukta khanaseba karigi khanabano nahan makai nang aingonda haidoktaba natro nang na dumna tawraga imana karamna nungaina leiramgadi nasana wakan khandradraga nasagi ngehaki nungaibadu natro nangna pamise nang pelaba natro libak sara salabanina hojik bu aibu ai soikre wakal khanthaudre nangna wakal khantanaba matam amatadi pibiyuba ai kari mata khangdi aina yambung nungsibase yambungna kaisu leitana khanbirame natro ai bu angangni matam khara sanaraga yagani khanbiba natro yambung gi aningba apambaga aiga yambung gi aningba apambaduna ngamdana chaliba natro nangbu kapkanuba nangna kapado ai taba ngamde isase tawfam ama khangde wa ngangbasu ngangfam amta khangde me ibe nang yambungbu asoiba semdoknaba tanja amadi pibiyuba ai kari mata khangdi nang aingoda wa nganglakanu nang adumaina haigana aina sikhibadura nangna pamise aina sibadusu natro yambungna pamise ibe kanna laukhalai maduda ichansu ngasidi chapchana khumai yambung ai yambungbu nungsi aduga yambungna aibudi nungside natra aibu yambungna nungsibirabadi adugumba fataba chinjakto chabiramo yambung ngasidi ai yambungbu warawi ibe ichan nongdai remana kauribadu tadabi call kakthatlaga switch off thamjilaga hik adum kapli laisidi ngangnariba sanariba waridu gyan taba nate tingak adum tari aduga tingak adum yenglaga lay machena kappagi maramsi yambung haisiga saunabagini haibasimadi khangle machena yambung sonba tatana tarabasu kanano karino masak machu khangba natribani phagini khandokpasu yaururabani adubu ngasigi matausidi phagi oina khanba yadaba matang ama oirakle aduna machebu kamaina themgani khanbada wakhal mamme tayalsu nongdai rembagi viral chatliba post adu ubada masadu photo adudagi mifam hongba ngamkhidre tayalna korinu man tawrisibo mangla taibang laiba masi ichana uramagana kare aibusu yauna warauram oidra mana karigino mana sumna tawriba aibu karinoba
Ichana kari oiramgani. Nungdairemba nangbu aina haibada kita lawiramadiko aibu ichangi mangda mai thangalaga chatpa ngamkhidoira masi fawba nang wakal khanthakhiroida nongdairembagi asengba marup haibadu tayalni asigumba khudong thiraba matamda marup adubu phatte haina hundoklamlaga chenbagi wakal tayalda leite mahaki marupna afava lambida laabadi haina mapugi mafamda nijari masa masagi oijabada thinaraba matam asida asumna marup amagi yaifanaba khanbiba kanabu leiramgani atong atongba thiraga lepnaba ngaktani nongdairembasu ichana mabu sathina warauduna hik hik kapakpada khangba lakpa ngamsilaktre makhuttu hanjin hanjin phaklangda sujinjai chanthoina ite chensilaga mataina makut sujilibadu khamai nongdairemba khu kuntharaga kapi chanthoina ite kaino tawirisiba nongdaina thoi nataise khwaidagi fattaba mine ai minate sane sa ite iloina thoe hida hapke hapkano maning tamna thokchasano fattaba haiba wakal pumba ngasi thokliba ikheng loina ngamna puraga chatkrasano ite hidak ti hapse matai buthemaga hidak hapire aduga kappaga hairei ite nang amu hana fattaba lambi ta chatlanuba ninesu yam warabane aduga isu nungaite itei ki pause ichana taramadi kari oiramgani thoi mahak yam kappe mana kappadi ai taba ngamdiye asi hairaga hik hik kap thorakle machegi matau ubada leisi tawfam ama khangdre imungda amuk chang mapalda amuk thok tawraga lei machebu amuk suyengjai maduda wakhal ama la aduna mapanda thoraga sanathoida call tawjai sanathoina leisia kedaure leisina che sanathoi aikhoida amta lao sanathoina kaigino leisi wa koithokpagi kanaba leiraroi khanbagi leisina che sanathoi aikhoi chemchado sanathoisu nongdairembagi viral photo urabanina mi paijana hangai noi chemcha kaidaurage leisina aigi nakta laaga kappaga leire amta thembiyo laoba sanathoina hoi hoi lake leisina ado che sanathoi lona lao ko sanathoi adum wakhal tai aduna hoi hairaga thamki leisi machegi nakta changdabi mapalda famlaga lei sanathoisu yumlakta fauraga oina chelai hobe hobe leisia leisina che sanathoi imungda chensilai aduga kappaga leiribi ichanbu chingkhatlaga famhali ichan hik hik adum kapli leisisu tuminna lepaga adum yengdaga lei sanathoina ichangi mapidu fat fat taithokpirai aduga thauna hapai nupi mandaba tawgano adugi bu kanana kappa haunage kapkano ichanna sanathoi kaubadan kauramaga mapi lepa leitana sintharai sanathoina aina de thokpada ngairi aduga amu kapkano ba nangna kappaga kanaba purakatoise karino ba ichanna ai kai dawgadabano tawfam khangdi kappanantana mana tawriba thabakse mi loina khangnarakpase ai yam wai ithanta khanglingaidadi ai karisu phaude adubu sanathoisu machinda pangangda nganglabasu ichangi thamoi khangbanina masadu haifam tawfam ama khangjilakdre adubu wakhal fathanabadi honabirai sanathoina kapkano nangna kapase yengba nungaite nangdi noogada leigadabane handaki matangsida nangnane namdana yambungbune fatraba lambi sidagi chingthokadabane maduda nangna kappaga leiradi kamai tawdoino ichan kappa toklaga sanathoida oithokadra haibagi wahang amaga loinana yengai maduda sanathoina thauna hapirai sanathoina nang yambung nungdarembabu nungsiba natra nungsiradi nangna mahakpu
ngamnaba semdokadabane nangna mahaka thungnaba thungnadabadi mapugi nongdamne adubu nangamana mahaku afaba lambida khujeng pairaga chingthokpirami haiba adumadi warina halamo ichanna sanathoi na yambung nungdarembasu nangbu thamoisina nungsi haiba ai khange mahaksu nangna haiba soidena yagani madu hek yadraba mana nahakpu nungsiba minamba nungsiba fana oirabasu nangi asengba nungsibaduna mahaki minambagi thamoida namkhairaga ayingba asengba nungsibagi irikhikadabane nang madu ngamoidra ichanna sanathoi aibu madu ngamgadra yambunggi thamoida leiriba maichakto kana amatana kohanba ngamoye karisu leitabi aina mahaki mafamda kari hairuni sanathoina nangaina haiba ngangbase laudre natra ichanna ai ngamnabadi hotnabani mahakpu ahin kaya ama kol paiduna thamoi phajinaba kaya su tawraga yenglabane adubu sanathoina hoise nangi nahangi thawdoktuna nungaitabagi oiramba yai ichan kaplambaga loina toklaga mamai mami sat nanthokle sanathoina aduneba kedowai kapchadoino natra ichanna aina hojikchu saujilaga kol kakthale sanathoina khanghangadabane nangna madu pamde yadedo nangi yambung ubadane kirine na tawbada tawba yade thawna leidowne waloire ichanna mana amuk sauraga fataba thabak amuk tawramadi sanathoina sumtau tawramoye ichanna kamaina sanathoina anghaubi nangbu fana singdaine ngasidi asupang silisibu karigina chanthoi leiri yambung nongdairembana aduma fataba tawraga ekhoida hairoidabra ichan sanathoina thembadagi mapukning chawthokjarai wakhalda mahaki yambungbu semdokpa ngambra yenge khanjarai sanathoina kedorage nangba ichanna kesum tawdiye sanathoina kapkanuka ichanna kapparoi sanathoina aduneba nangna gyan menta dage angang sigi manakta laga kapsile adudagi angang se pakhatle aduna call tawre aisu pakhatle aduna ne kai kana doino kappada soktoje nang khaktane ichanna nang oisu kapningani sanathoina ichangi laibakta illaga hairai taning de joada nupana ni sa charaga mana kapi maduda nang angau bi haidana kanada haidoino nang ngaudi sungai hairoi ko ai ko nang hairoi haisini waloire ichanna kaino waloire haise waka loisinba yaroi thungnarakanda loisindawni thungnadanaga loisinba yaba nate sanathoin nokthorakle aduga hairai nisa chabada leiradi nangsu nisa chabagi nupi ichanna cho chahalo cho amta khangaba hekta chahanba yabagi mongda aina thingdoine mamangda lepaga hekta thalagane nisa chadoi eradi ayoina chatho haidoine sanathoin nokjarai ichansu sanathoina noklakpaduda nokmi tawrai adudagi leisisu sor khara hondorai aduga machi anigi manakta famaga hangjarai kanano nisa chari dubo sanathoina ho no chemcha se ichan fat marak thachilai amta ngaikho angang di angang oina layo leisina kaino ko hairo yambung haidu kanano ba chemcha nangna toina pali dudi mina su adum pali chemcha nang koiba nu paraba sanathoi hauna nokthorakle leisina amuksu paithok hairai amta hairo yambung haidu kanano ai ko amangaure amta hairo ba ichanna angang ni kaina adiyam hangidubu nasana khangdra nangsu nawa koiri natra sanathoina angang sida mu onsilaga ngangkhre tawrise aidi pelabani he oiba leisina kaino chemcha koirasu nangna fajana di haide nupa koidirasu gyana matabasu nate aduga mana sanathoina ho noina taido ningthem chane adugine yambung hainane machindane koison solido saksu adum ka phatpani noi swaidaga bullet ka koithau thoraga chatpani jet hero naibadune leisi ngaiha khanjanai aduga hairai yam sathi banu pada sanathoina nangdi kamaina sathi khangiba leisina ekhoi ta chawgasu diwali numita phunai dudi adagi
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣꯒꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯕꯨꯂꯦꯠꯅ ꯇꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦꯌꯦ꯫ ꯏꯆꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯆꯤꯡꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯏꯆꯜꯂꯣꯝꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯇꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯏꯆꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯁꯝ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯈꯟꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯦꯂꯥꯔꯣꯕ? ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯟꯅꯗꯦ, ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯨꯔꯛꯑꯝꯃꯤꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯅ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯕꯥꯏꯅꯤ ꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯝꯕꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤꯔꯕ? ꯏꯆꯟꯅ ꯅꯣꯏ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤꯁꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯇꯠ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯁꯥꯊꯤꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯅ ꯑꯁ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯀꯦ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯠꯇꯅ ꯀꯞꯄ ꯐꯪꯍꯟꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯌꯦꯠꯄ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯣ? ꯐꯩ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ, ꯀꯝꯊꯤꯡ ꯀꯞꯄꯨ ꯀꯝꯅꯤꯡꯗ ꯇꯣꯛꯎ, ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯈꯨꯃꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯑꯣꯐ ꯊꯝꯃꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯁꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕꯨ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ, ꯆꯠꯈꯤꯅꯨꯕ, ꯉꯥꯏꯈꯣꯕ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ, ꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ? ꯃꯥ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯐꯥꯎꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯈꯥꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯠꯍꯟꯈꯣ, ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯁꯛꯇꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯏꯆꯟ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯅꯔꯛꯑꯗ꯭ꯔꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ? ꯏꯆꯟꯅ ꯁꯤꯔꯦꯍꯦ, ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ, ꯀꯅꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯅꯒꯦ ꯍꯥ? ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯥꯔꯛꯎꯔ ꯅꯪ ꯍꯥ? ꯏꯆꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯏꯒ ꯄꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯔꯦ, ꯅꯥꯏꯅꯦ, ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯞꯄꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯕꯣ, ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯟꯅ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏ꯫ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯈꯠꯁꯨ ꯈꯟꯅꯩ, ꯐꯨꯁꯨ ꯐꯨꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯆꯟ ꯐꯣꯟ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯡꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯟ ꯇꯨꯝꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯊꯦꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯍꯟꯕ ꯏꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯊꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯉꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯗꯅ ꯏꯆꯟ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯡꯕꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯁ ꯀꯣꯜ ꯋꯪ ꯋꯪ ꯃꯅꯝ ꯃꯅꯝ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯨ ꯚꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯅ ꯅꯝꯐꯝ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕు ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯟ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯨꯠ ꯈꯪꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯀꯣꯜ ꯑꯣꯛꯄꯒ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯀꯣꯜ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ? ꯑꯍꯤꯡꯅꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯊꯝꯃꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯕꯣ ꯍꯥ? ꯑꯩ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯀꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ? ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯜꯂꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕ? ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ,
ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯗꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯉꯪꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡ 이찬수 ꯀꯩꯝꯇ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯅ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯝꯃꯦ ꯊꯝꯃꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯝꯕꯒ ꯅꯪꯗꯦ ꯀꯛꯊꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯛꯊꯠꯄꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ 이찬 ꯔꯤꯡ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯜꯂꯒ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯊꯣꯔꯣ 이찬 ꯉꯛꯂꯞꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯋꯥꯍꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ 이찬ꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯥꯍꯨꯟ ꯌꯧꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯟꯖꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯊꯣꯔꯣ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯦ 이찬 ꯁꯥꯎꯔꯝꯕꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯧꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯊꯣꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯌꯦꯡ ꯎꯅꯁꯦꯕ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯈꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯨꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦꯗꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯧ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ 이찬ꯗꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕꯤ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯐꯝ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ